Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay. Ang pagtabang sa katawan nung maghatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabilin nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglandog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter, di na mairog. Grabe jud ka fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anib, pabilin nga solido sa katuig. Ilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Andam mo tabang kung ang tumong kay maayo. City Hall chapter, lig o nagfighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo tribo guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit og di mo balibad. Di mangarte og di magpasikat. Pirmi mo sabot basta sa ligan. Kugi pas kugihan, grabe ka pawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mo tabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labinas kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tumo, para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman. Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan. Sukal pa na sa una, hangtod na nakaron. Ang Guardian City Hall, magpabilin ni nga ligon. Dili masayon-sayon, ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na Gigi pakita, labi na sa nagdala. Ug sa mga suporta, bisag kung sa kalisod. Ila, yun lang gikaya, wala makabalo. Pahibalo na lang tamo. Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ato ang manrong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay. Ang pagtabang sa katawan nung maghatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabilin nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglandog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter, di na mairog. Grabe
jud ka fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha Chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary. Nagpabilin nga solido sa katuig. Nilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Andam mo tabangkong ang tumong kay maayo. City Hall Chapter, League Onog Fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo Trevo Guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit og di mo baliba. Di mangarte og di magpasikat. Pirmi mo sabot basta sa ligan. Ugi pas kugihan. Grabe ka pawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mo tabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labinas kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tubo, para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman. Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan. Sukal pa na sa una, hangtod na nakaron. Ang Guardian City Hall, magpabili ni nga ligon. Dili makayon-sayon, ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na Yuji pakita, labi na sa nagdala. O sa mga suporta, bisag kung sa kalisod. Ila, yun ang gikaya. Sa wala makabalo, pahibal o na lang tamo. Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ako ang manrong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay. Ang pagtabang sa katawan ug maghatag og kalipay. Matira matibay. City Hall Chapter, pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan magpabili ni nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglanog nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog. City Hall Chapter, di na mairog. Grabe jud ka fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha Chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang ay katapusan kay naapa may sunod. Happy anib. Nagpabilin nga solido sa katuig. Nilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Andam mo tabangkong ang tumong kay maayo. City Hall Chapter, League Onog Fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo Trevo Guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit og di mo baliba. Di mangarte og di magpasikat. Pirmi mo sabot basta sa ligan.
saligan Ugi Paskogihan, grabe kapawiran Ang kanindot anino, nindot ang dungog Ang kagahi ninyo no, dili matarog Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mutabang Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman Labi na sa kadaghanan, silagi sa luduhan Kay maayo ang tumo, para sa atong dakbayan O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan Sukal pa na sa una, hangtod na nakaron Ang Guardian City Hall, magpabili ni nga ligon Dili masayon-sayon, ilang mga nagama Para sa mga katawhan na Gigi pakita, labi na sa nagdala Ug sa mga suporta, bisag kung sa kalisod Ila, yun lang gikaya, sa wala makabalo Pahibal o na lang tamo Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto Happy anib mga sis, happy anib mga bro Kay ako ang manrong anib, mag-lead, pagtag maayo Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay Ang pagtabang sa katawan ug maghatag og kalipay Matira matibay, City Hall chapter Pagtabang kay wala na may alibay Hatos kamatayan mapabili mi nga ligon Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong Ya karon naglanog, nagtingog Walay makapugong basta guardian na magbarog Di na matarog, City Hall chapter Di na mairog, grabe jud ka fighter Di na masabot, happy anniversary mga bro and sis City Hall Alpha chapter, we exist Always humble and always blessed Happy anniversary mga bro and sis Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anib, nagpabilin nga solido sa katuig Nilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano Andam mo tabang kung ang tumong kay maayo City Hall chapter, League o fighter Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin Ala kayo Trevo Guardian magpabilin sa mong kilid Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit Masampit og di mo balibad Di mangarte og di magpasikat Pirmi mo sabot basta sa ligan Ugi Paskogihan, grabe kapawiran Ang kanindot anino, nindot ang dungog Ang kagahi ninyo no, dili matarog Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa
apa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mutabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labi na kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tubo para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman. Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan. Sukal pa na sa una, hangtod na nakaron. Ang Guardian City Hall, magpabili ni nga ligon. Dili masayon-sayon, ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na Gigi pakita, labi na sa nagdala. Ug sa mga suporta, bisag kung sa kalisod. Ila, yun ang gikaya. So wala makabalo, pahibal o na lang tamo. Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ako ang manrong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay. Ang pagtabang sa katawan ug maghatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabili mi nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglanog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter, di na mairog. Grabe jud ka fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anib, nagpabilin nga solido sa katuig. Nilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Andam mo tabang kung ang tumong kay maayo. City Hall chapter, lig o fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo tribo guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit o di mo baliba. Di mangarte o di magpasikat. Pirmi mo sabot basta sa ligan. Kugi pas kugihan, grabe ka pawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mutabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labi na kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tubo para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman. Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan. Sukal pa na sa una, hangtod na nakaron. Ang Guardian City Hall, magpabili ni nga ligon. Dili masayon-sayon, ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na Gigi pakita, labi na sa nagdala. Ug sa mga suporta, bisag kung sa kalisod. Ila, yun ang gikaya. So wala makabalo, pahibal o na lang tamo. Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ako ang manrong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary Guardians.
Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hubasay. Ang pagtabang sa katawan ug maghatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabili mi nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa taong maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglanog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter. Di na mairog, grabe jud ka fighter. Di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anib, nagpabilin nga solido sa katuig. Nilaho tayong serbisyo mo padayong ni dayon ang mga plano. Andam mo tabang kung ang tumong kay maayo. City Hall chapter, League Onog fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo tribo guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit og di mo balibad. Di mangarte og di magpasikat. Pirmi mo sabot basta sa ligan. Kugi pas kugihan, grabe ka pawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary Guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary Guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mutabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labinas kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tumbong para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga